Kalau musim pancaroba kayak gini, hebat pilot yang paling banyak kayak di anak-anak dan paling gampang tersebar di sekolahan sih YouTube. Terus sih dah tindakannya kayak di rumah istirahat dulu. Terus asupannya sudah ya, maksudnya cairan cukup, terus asupan makanannya benar. Kalau misalnya tidak membaik ya ke dokter. Halo semuanya, perkenalkan saya Dr. Aisyah, spesialis anak. Kali ini kita akan membahas kenapa si kecil sering mengalami batuk pilek. Mom and Dad jika memiliki anak yang mengalami batuk pilek selama 4-8 kali dalam setahun itu masih adalah hal yang wajar. Apalagi anak berusia di bawah 5 tahun masih mempunyai sistem imun yang belum sempurna. Nah, Mom and Dad perlu khawatir jika si kecil mengalami batuk pilek yang kambuh-kambuhan setiap seminggu sekali atau setiap sebulan sekali. Apa saja penyebab dari batuk pilek? Yang pertama, daya tahan tubuh yang lemah atau kurang kuat ya. Kemudian adanya asupan nutrisi yang kurang sehingga menyebabkan si kecil mengalami gizi kurang ataupun gizi buruk, dan ini tentunya juga berpengaruh terhadap imunitas. Kemudian yang ketiga, adanya masalah kesehatan tertentu seperti adanya penyakit jantung bawaan, penyakit kanker, penyakit gagal ginjal akut, dan penyakit kronis lainnya. Paparan asap rokok, debu, dan sebagainya. Selalu terapkan pola hidup sehat, cuci tangan, dan juga selalu dalam kondisi yang bersih ketika menemani si kecil. Oke, semoga sehat selalu dan semoga bermanfaat.